Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha área Banku Berry Colmera Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira liga ho asaun greve husi traballadór Banku Berry, ka traballadór timoroan ne'ebé hetan ameasa husi banku hodi sai husi ninia servisu, no mós asaun ne'e ne'ebé organiza husi Konfederasaun Sindikatu Traballadór Timor-Leste, hodi ezije kona-ba sira-nia direitu simu bónus, no mós ezijénsia atu reemprega fila fali timoroan ida ne'ebé Banku Berry ameasa hasai husi ninia servisu durante ne'e. Asaun greve ne'e akontese tanba mosu diskriminasaun entre traballadór timoroan no mós traballadór husi Indonézia ne'ebé daudaun ne'e servisu iha Banku Berry Timor-Leste. Tanba jestór ka jestaun Banku Berry iha Timor-Leste oferese bónus ba traballadór Indonézia sira, maibé traballadór timoroan sira la konsege hetan bónus ne'ebé oferese husi banku ne'e rasik. Tanba ne'e maluk sira atu hatene kona-ba asaun ne'e, tuirmai ami sei halo entrevista ho portavós traballadór timoroan ne'ebé hetan ameasadu atu sai husi Banku Berry Timor-Leste, Señór Raimundo de Araújo, no mós prezidente KSTL, Señór Almério Vila Nova. Asaun greve ida-ne'e. Maibé ami iha konsultasaun lubuk boot sira. Ami iha inisiativa, ami hakat ba sira atu ko'alia, atu tenta atu ko'alia, atu rezolve ami-nia direitu ne'ebé mak durante ne'e sira fasilita de'it ami hanesan timoroan ne'ebé mak hodi aproveita de'it lukru ho sira-nia karreira ba iha rai ida-ne'e. Ho ida-ne'e ami timoroan sente la satisfás ho sira-nia aproveitasaun ida-ne'e ho ami timoroan, ami sente ida-ne'e la justu mai ami, ho ida-ne'e ami hakat ba iha fatin lubuk boot, ami hakat ba iha Parlamentu, la iha desizaun para atu hakotu ami-nia problema ida-ne'e. Ami hakat ba iha Defensór Públiku mós la iha hakotu. IJT, SEFOPE, ami to'o hotu ona. Maibé to'o ikus ami rona informasaun katak KSTL hanesan sindikatu ida ne'ebé mak defende ba traballadór hotu-hotu, atu nune'e hodi justisa ba loloos ba traballadór timoroan. Ami sente la satisfás tanba ida-ne'e de'it. Buat hotu-hotu sira fó mai presaun ami durante ami-nia servisu loron tomak, ami simu, maibé ami ezijénsia kona-ba ami-nia direitu tanba sá mak sira la selu. Ami konsulta iha banku seluk, hanesan Bank Mandiri, Telkomcel, Pertamina, ida-ne'e husi Indonézia nian. Nasaun Indonézia nian, mai ne'e sira bele aplika ba iha sira-nia staff timoroan, nusá mak Berry ida-ne'e labele aplika. Modelu ida de'it, iha avaliasaun dezempeñu, nusá mak sira labele aplika. I to'o ikus, ha'u nu'udar hanesan portavós ida, ha'u kestiona problema ne'e iha fatin kompetente hanesan iha Banku Sentrál. Ha'u hodi ha'u-nia evidénsia hanesan bónus ne'ebé mak iha Indonézia, hala'o ba sira, to'o ikus Banku Sentrál husu ba sira, sira mai hato'o mai ha'u katak dehan, ha'u ne'e hetan fali dokumentu husi ne'ebé, to'o ikus sira hasai ha'u husi banku ne'e. Maibé, ha'u ko'alia kona-ba maun husi KSTL, parte KSTL, atu defende katak buat ida ne'ebé ó la'o ó hodi ne'e loos, la'ós atu hodi diskrimina ema seluk. Ó la'ós na'ok osan, ó la'ós na'ok husi sira-nia gaveta, ó la'ós foti husi sira-nia gaveta, ó la'ós foti husi ema seluk. Maibé ida-ne'e hodi ó-nia kosar-been, ó hodi ó buka atu hetan lia-loos sira-ne'e ba ó-nia maluk timoroan. Ho ida-ne'e, ha'u hanesan portavós ba problema ida-ne'e, ohin loron, ha'u sente triste tebes tanba ita-nia na'i-ulun sira durante ne'e ami hato'o buat barak ba sira, maibé sira la konta buat ida mai ami, mas la iha buat ida. Ami entrega buat hotu-hotu ba iha KSTL atu nune'e katak bele haree katak buat ida-ne'e bele rezolve iha ami-nia moris ida-ne'e. Mediasaun antes ne'e halo ka lae? No bónus ne'e mais ou menus kada fulan ne'e hetan hira? No sidadaun Indonézia sira ne'ebé kada fulan hetan ne'e, kompara ho ita-boot sira karik prestasaun servisu ita-boot sira la di'ak mak sira la fó ka razaun saida? Kona-ba mediasaun, durante ne'e ami hala'o mediasaun. Ami hadau, la'ós hadau mediasaun maun. Ami entre karta ho karta. Karta ho karta entre sira ho ha'u tanba de'it surat ida ne'ebé husi Banku Sentrál. Ho ida-ne'e, ha'u hatán ho karta ho karta, to'o ikus sira fó hakotu servisu mai ha'u, hapara servisu mai ha'u. To'o ikus ami husu husi KSTL atu ko'alia, atu halo mediasaun. Maibé sira husi parte manajemen BRI la iha inisiativa atu halo mediasaun. Sira só bele haruka de'it sira-nia defensór. Maibé defensór hanesan fasilita de'it, labele hakotu kona-ba problema ida-ne'e. Ida-ne'e ami sente la satisfás. I depois ami haruka fila fali karta, sira lakohi atu hatán, sira dehan de'it ko'alia kona-ba ha'u-nia indisipliner, ha'u la hatene ha'u indisipliner tanba saida. Ha'u hodi buat ida-ne'e para atu ko'alia lia-loos. Se karik ha'u bá hasoru ema ruma, ha'u la hodi evidénsia ruma, ema atu husu saida, ó ko'alia ba evidénsia saida. Ha'u ko'alia ida-ne'e tanba iha ami-nia kontratu laran, hakerek ona. Selu buat sira-ne'e bazeia ba avaliasaun dezempeñu. Ami-nia avaliasaun dezempeñu iha. To'o ikus, nusá mak sira hasai, ha'u ko'alia kona-ba ida-ne'e, ita servisu bazeia ba kontratu. Ida-ne'e mak ami sente la satisfás buat sira. Bónus ne'e, ami iha avaliasaun dezempeñu durante fulan 6, fulan 6 iha ami-nia kontratu. Fulan 6, fulan 6 kuandu iha ami-nia kontratu, iha selu hanesan sira simu Indonézia iha fulan Marsu. Bazeia ba avaliasaun dezempeñu. Hanesan avaliasaun dezempeñu, ezemplu, ha'u hanesan hetan valór bom, ha'u cinco vezes salário. Maibé, iha muito bom, iha 10 vezes salário. Maibé ida-ne'e la aplika mai ami, ami só aplika de'it iha bom ho muito bom de'it. Ida-ne'e mak sente triste tanba tarjetu ne'ebé mak ami hetan maka'as tebes. Ida-ne'e mak ami sente la satisfás mai ami. Beri komesu husi 2017 to'o 2020, ami hatene sira simu, maibé ami nonook de'it, ami hala'o ezijénsia. To'o ikus sira tau iha ami-nia kontratu laran, dehan katak se imi hakarak hala'o bónus, entaun imi simu konsekuénsia hotu. Se imi avaliasaun tinan ida dala rua la tama iha tarjetu, ami bele hasai imi. Maibé, kuandu imi iha avaliasaun tama iha dezempeñu nia laran, imi sei hetan bónus. Liafuan ne'e sira ko'alia de'it, maibé ami la hetan. Ne'e komesu husi 2021 mai, até agora ami la hetan buat ida. Saláriu, iha foin daudauk ami halo protesta foin sa'e uitoan. Sa'e foin daudauk ne'e iha 30 dólar ida. Iha foin daudauk. Maibé, ami sente la satisfás ho ami-nia asaun ida agora ne'e tanba de'it bónus. Lukru ne'ebé mak sira hetan, lukru ne'ebé mak agora sira hetan husi bónus ne'e, husi ami-nia timoroan hotu nia kosar been. Bónus ne'e selu ba tinan ida dala ida. Jadi ami tinan ida dala ida, bónus ne'e sa'e dala ida. Perkiraan ne'e biasa natoon tinan kotuk ami sa'e 30 dólar. Sin, 30 dólar. Maibé bónus la simu. Bónus la simu, ami só 30 dólar de'it sa'e. Kada ema ida. Maibé la hanesan tuir ami-nia angkatan. Ami iha laran sekitar 40 orang timoroan. Sekitar 40 orang. Motivu husi asaun greve ne'e iha razaun rua. Ida maka kona-ba problema bónus ne'ebé maka tinan tolu resin ona la hetan solusaun. Bónus ba karyawan sira, bónus kinerja, bónus bazeia ba dezempeñu. Agora, problema mak ne'e, husi home staff sira, home staff BRI nian, husi Indonézia, hotu-hotu ne'e tinan-tinan, iha fulan Fevereiru, sira hotu-hotu ne'e hetan bónus. Agora, timoroan sira durante ne'e servisu loos de'it. Maibé sira-ninia responsabilidade ne'e boot tebetebes. Sira kontribui ba rendimentu kompañia nian ne'e boot tebetebes. Ne'e ema ida ne'e ninia target ne'e tenke lori osan rihun ba rihun. Liuhusi kliente ne'ebé mak sira hetan hodi hatama ba kompañia. Ne'e responsabilidade boot. Agora problema bónus ne'e aplika de'it ba ema staff sira husi Indonézia. Agora timoroan sira ne'ebé maka hanesan mós staff BRI ne'e, sira-nia direitu ba bónus ne'e kompañia konsidera hanusá? Iha tinan 2023, ne'e kompañia konsege fó bónus dala ida. Ne'e selu iha 2022 ne'e. Iha 2023, sira selu ba iha 2022. Maibé ba 2023 ba oin ne'e bónus la aplika tiha ona. Bónus ba karyawan lokál sira-ne'e, timoroan sira-ne'e la aplika ona. Fó de'it ba Indonézia de'it. Hahalok diskriminasaun ida-ne'e mak ita kontra. Iha tinan kotuk, staff BRI sira aprezenta keixa ne'e ba KSTL. I ami halo aprosimasaun ho manajemen BRI, ami hahú halo negosiasaun. Husi keren tinan kotuk. Maibé to'o ikus iha tinan ne'e, kompañia nafatin ho desizaun katak bónus ba karyawan lokál sira-ne'e la hetan. Ida-ne'e maka staff BRI sira, karyawan lokál sira, hamutuk ho KSTL, ami haree katak ida-ne'e tratamentu ne'ebé maka diferente. Kompañia halo tratamentu diferente entre timoroan ho ema sira husi Indonézia, staff sira husi Indonézia. Agora hahalok diskriminasaun ida-ne'e maka presiza atu kontra. Tanba se hetan, hetan hotu, la hetan, la hetan hotu. Se sira hetan, signifika katak kompañia ne'e hetan, iha lukru. Kompañia ne'e hetan lukru di'ak, maka fó haruka ba iha Indonézia, Indonézia hodi transfere fali bónus ne'e ba iha home staff sira, ba staff sira husi Indonézia. Maibé timoroan la hetan. Depois razaun segundu maka hapara reprezentante traballadór Berry nian. Desizaun hakotu kontratu servisu ne'e sai tiha ona. Reprezentante traballadór ne'e sei para iha 16 de julho. Ha'u hanoin aban, loron aban hanesan loron ikus. Razaun ne'ebé mak aprezenta ne'e ne'e, ninia baze, ninia fundamentasaun ne'e la forte. Sira hatete katak, bom, traballadór ne'e fó sai segredu kompañia nian. Agora pergunta mak ne'e, segredu ida ne'ebé? Nia, oinsá nia asesu informasaun husi kompañia, depois nia fahe ba públiku. Informasaun ida ne'ebé mak nia bongkar, nia fó sai ba segredu ne'e ba iha públiku. Tanba de'it razaun staff sira atu halo negosiasaun ne'e, sira presiza evidénsia para reforsa sira-nia be pozisaun ne'e atu halo negosiasaun bónus ne'e ho management. Tanba ne'e mak sira hetan dokumentus bónus ne'e husi Indonézia. Ne'e desizaun iha Indonézia ne'ebá. La'ós kategoria, surat ne'e la'ós kategoria be segredu ida. Ne'e keputusan. Agora ida-ne'e mak sira hatudu ba banku, sira hatudu ba iha instituisaun relevante sira para atu fasilita hetan be solusaun ba problema bónus ne'e. Ida-ne'e mak sira konsidera fali dehan fó sai segredu kompañia nian. Tanba razaun sira hanesan ne'e, razaun sira ne'ebé maka la fundamentu ne'e. Ne'e maka KSTL, saida, kontra desizaun ida-ne'e, katak desizaun ne'e la'ós kategoria justa kauza. Ya. Desizaun hapara ne'e ita konsidera katak ne'e desizaun ne'ebé la justu. Entaun ita husu atu reemprega fila fali. Husu ba manajemen BRI atu reemprega fila fali. Entaun iha prosesu ne'e, sira hanesan ita haree katak hanesan mengulur-ngulur waktu. Hanesan dada prosesu ne'e sai naruk. Tanba ne'e maka ami fó notifikasaun 10 dias ba asaun greve ida-ne'e. 10 dias ne'e, halo tiha ona iha loron semana kotuk liubá, horiseik kompleta 10 dias, ohin halo asaun greve. Asaun greve ne'e halo bazeia ba lei mós, bazeia ba Konstituisaun artigu 51. Ko'alia kona-ba direitu ba greve, bazeia mós ba lei númeru 5/2012. Lei númeru 5/2012 ne'e ko'alia kona-ba greve ne'e. No mós bazeia ba Konstituisaun OIT, Organizasaun Internasionál do Trabalho nian, iha artigu 87. Konstituisaun RDTL artigu 52, kona-ba liberdade sindikál. Ne'ebé razaun hirak ne'e maka sai hanesan baze ba KSTL atu organiza be asaun greve ida-ne'e. Ne'ebé ezijénsia mak ne'e, rua ne'e. Kompañia tenke reemprega fila fali, reemprega fila fali traballadór ne'ebé maka sira foti desizaun atu hapara iha loron, iha 16 agora, no mós aplika bónus kinerja ba iha karyawan BRI hotu-hotu. Karyawan timoroan iha Banku BRI hotu-hotu. Ne'e merese duni atu hetan bónus ida-ne'e. Tanba ami fiar katak kompañia ne'e iha nia hatama lukru maka'as, ba husi esforsu be timoroan sira-nia servisu, ne'ebé nia iha obrigasaun atu fó bónus ne'e ba timoroan sira. I timoroan sira merese duni atu hetan bónus ne'e, atu fó mós moris di'ak ba ninia oan, ninia feen, ninia família tomak. Señór Prezidente, ko'alia kona-ba bónus, mais ou menus bónus ne'e kada staff tenke simu nia persentajen hira. Depois, mais ou menus ema na'in hira maka konsege BRI hasai iha ne'e. No tuir lei, karik depois de ezijénsia ne'e, BRI responde, karik la haruka timoroan sira-ne'e tama fali servisu, karik presiza halo PHK. PHK, tuir lei ida ne'ebé maka prevee atu nune'e bele selu PHK ne'e. Oke, bónus ne'e bazeia ba avaliasaun dezempeñu. Iha avaliasaun dezempeñu ne'e mak nia tama iha kategoria ida ne'ebé. Kategoria ida-ne'e ka, kategoria ida-ne'e ka, kategoria ida-ne'e, para bele kalkula ninia bónus. Agora problema mak ne'e, BRI iha tinan rua ba kotuk ne'e, la aplika ona avaliasaun dezempeñu ba staff sira. Maske iha kontratu servisu, sira-nia kontratu servisu ne'e hatete katak kompañia halo avaliasaun dezempeñu ba sira. Maibé tanba atu menghindari, atu sees an husi problema bónus ne'e. Entaun sira mós la tau importánsia atu halo avaliasaun dezempeñu ba funsionáriu banku BRI sira hotu-hotu. Agora, segundu maka kona-ba sira hapara ema na'in ida, hapara staff timoroan ida, ne'ebé mak durante ne'e sai hanesan portavós, sai hanesan reprezentante traballadór, funsionáriu BRI timoroan sira hotu-hotu nian. Desizaun hapara ne'e ba ema ida. I tanba desizaun ne'e la justu, la tuir lei, maka ami ezije kompañia atu membatalkan, atu kansela ninia desizaun. Ne'e hanesan úniku solusaun. Terseiru saida? Kona-ba direitu ba indemnizasaun nian. Ami ninia ezijénsia fundamentu ne'e maka tenke reemprega. La'ós indemnizasaun. BRI tenke reemprega fila fali traballadór ne'ebé mak nia hapara. Ida-ne'e hanesan úniku solusaun. La iha solusaun, kontinua nafatin greve ida-ne'e. Ami fiar katak greve ne'e hanesan forsa ida ne'ebé maka traballadór ne'e rezerva hela. I forsa ida-ne'e, ne'e bele halo, ami fiar katak bele halo mudansa ba kualkér desizaun. Kona-ba ita-boot sira notifikasaun haruka mai BRI ne'e, notifikasaun karik sira responde karta verbál ruma ka lae? Sira responde karta ne'e horisehik, ami foin simu horisehik. Iha ne'ebá hatete katak sira-nia desizaun ne'e sira konsidera katak loos tiha ona, tuir lei, ne'ebé durante ne'e sira kumpre hela be saida, prosedura ne'ebé maka saida, mensiona iha lei ne'e. Agora, sira hatete katak nafatin loke odamatan ba diálogu. Maibé problema mak ne'e. Prosesu hapara traballadór ne'e ho motivu. Ami analiza katak ne'e ho motivu. Tanba iha intensaun tiha ona atu hapara. Ne'ebé, iha kualkér negosiasaun saida de'it, kompañia ninia intensaun ne'e hanesan bahasa karik bula tiha ona, hanesan fetu tiha ona. Hapara, desizaun hakarak hapara. Ida-ne'e maka ami la simu ho desizaun ida mai ho intensaun ne'e, mai ho motivu ne'e. Ne'e maka ami konsidera katak kompañia ka manajemen BRI ne'e la iha intensaun di'ak atu simu fila fali ka reemprega fila fali traballadór. Se ida-ne'e maka la akontese, asaun greve kontinua la akontese. Ohin traballadór dehan keixa ne'e sira lori ba ona SEFOPE, lori ona ba Parlamentu, lori ona ba órgaun sira seluk. Maibé la rezolvidu. Ka, KSTL fiar an katak bele rezolve ka lae? Se karik la rezolve, solusaun, Oke, kona-ba iha solusaun ka la iha solusaun ita haree ba oin ne'e atu la'o hanesan. Maibé ha'u fiar katak bainhira traballadór ne'e unidade, solidariedade, ne'e iha forsa para atu halo mudansa ba nia moris. Maluk sira, husi asaun greve ne'e iha pontus importante rua maka KSTL ezije. Ida maka atu reemprega fila fali traballadór BRI timoroan ida ne'ebé BRI ameasa sei hapara nia kontratu servisu ne'ebé sei hahú iha aban. No pontu segundu maka atu aplikasaun bónus servisu ba traballadór BRI Indonézia nian ho Timor-Leste nian tenke hanesan. Nune'e bele presta, nune'e bele fó prestasaun servisu di'ak liután banku hodi hala'o nia atividade iha Timor-Leste. Maluk sira, liga ho asuntu ne'e, jornalista sira tenta halo konfirmasaun ho jestór Banku BRI iha Timor-Leste, maibé banku husi jestór ne'e responde katak ba daudaun ne'e seidauk iha disponibilidade hodi hasoru média sira atu klarifika kona-ba asuntu ne'e. Tanba ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian hato'o loron di'ak i adeus.